Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat SDIT Al-Furqan Palembang, bertemu lagi di acara Tasmiul Quran yang ditayangkan setiap hari Senin pagi. Kali ini bersama saya Alden Altaf El Hakim dari kelas 4 Ibnu Abbas akan membacakan surat Al-Muddatsir, dan bersama sahabat saya Baihaqi Rafka Adiguno dari kelas 4 Ibnu Umar akan membacakan Quran surah Al-Muzammil. Tapi sebelum itu kami berdua akan membacakan surat Al-Qiyamah. Silakan disimak ya teman-teman. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La uqsimu biyaumil qiyamah wa la uqsimu bin nafsil lawwamah. Ayahsabul insanu allan najma'a izamah. Bala qadirina ala an nusawwiya banana. Bal yuridul insanu liyafjura amamah. Yas'alu ayyana yaumul qiyamah. Fa iza bariqal basar wa khasafal qamar wa jumi'asy syamsu wal qamar. Yaqulul insanu yawma idzin ainal mafar. Kalla la wazar ila rabbika yawma idzinil mustaqar. Yunabba'ul insanu yawma idzin bima qaddama wa akhkhar. Balil insanu ala nafsihi basirah walau alqa ma'azirah. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih. Inna alaina jam'ahu wa qur'anah. Fa iza qara'nahu fattabi' qur'anah. Summa inna alaina bayanah. Kalla bal tuhibbunal ajilah wa tadharunal akhirah. Wujuhun yawma idzin nadirah ila rabbiha nazirah. Wa wujuhun yawma idzin basirah. Tazunnu an yuf'ala biha faqirah. Kalla iza balagatit taraqi wa qila man raq wa zanna annahul firaq. Wal taffatis saqu bis-saq ila rabbika yawma idzinil masaq. Fala saddaqa wala shalla walakin kazzaba wa tawalla. Summa zahaba ila ahlihi yatamatta. Aula laka fa aula. Summa aula laka fa aula. Ayahsabul insanu ayyutraka sudah. Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna. Summa kana 'alaqatan fa khalaqa fa sawwa. Faja'ala minhu az-zawjayni az-zakara wal unsa. Sadzalika biqadirin ala ayyuhyiyal mauta.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila nisfahu aw qus minhu qalila aw zid alaihi warattilil qur'ana tartila inna sanulki alaika qawlan thaqila inna nashi'atal laili hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila inna laka fin nahari sabhan tawila wadhkur isma rabbika wa tabattal ilaihi tabtila Rabbul masyriqi wal maghribi la ilaha illa huwa fattakhidh huwa qila wazarni wasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajran jamila wazarni wal mukazzibina ulin na'mati wa mahilhum qalila inna ladaina ankalan wa jahima wa ta'aman dha ghussatin wa adzaban alima yauma tarjuful ardu wal jibalu wa kanatil jibalu kasiban mahila inna arsalna ilaikum rasulan syahidan alaikum kama arsalna ila fir'auna rasula fa'asa fir'aunur rasula fa'akhadnahu akhzan wabila fakaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wildana shiba as-samaa'u munfatirum bih kana wa'duhu maf'ula inna hadhihi tadhkirah faman syaa'a attakhadha ila rabbihi sabila inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thulusayil laili wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatum minal ladzina ma'ak wallahu yuqaddirul laila wan nahar alima allan tuhsuhu fataba alaikum faqra'u ma tayassara minal qur'an alima an sayakunu minkum mardah wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillahi faqra'u ma tayassara minhu wa aqimus salata wa atuz zakata wa aqridullaha qardan hasana wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallah huwa khairan wa a'zama ajra wastaghfirullah innallaha ghafurur rahim. Shadaqallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhal muddassir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa siyabaka fatahhir
warrujza fahjur wala tamnu tastaksir walirabbika fasbir faiza nuqira fin nakur fazalika yawma izi yawmun asir alal kafirina ghairu yasir zarni wa man khalaqatu wahida waja'altu lahu malam mamduda wa banina syuhuda wa mahattu lahu tamhida summa yatma'u an azid kalla innahu kana li ayatina anida saurhikuhu sa'uda innahu fakkara wa qaddar faqutila kaifa qaddar summa qutila kaifa qaddar summa nazar summa abasa wa basar summa adbara wastakbar faqala in hadza illa sihrun yu'sar in hadza illa qaulul bashar sauslihi saqar wa ma adraka ma saqar la tubqi wa la tazar lawahatul lil bashar 'alaiha tis'ata 'ashar wa ma ja'alna ashaban nari illa malaikah wa ma ja'alna iddatahum illa fitnatan lillazina kafaru liyastayqinal ladzina utul kitab wa yazdadal ladzina amanu imana wa yazdadal wala yartabal ladzina utul kitaba wal mu'minuna waliyaqulal ladzina fi qulubihim marad waliyaqulal ladzina fi qulubihim maradu wal kafiruna maza aradallahu bihadza masalah kadzalika yudillullahu man yasha'u wa yahdi man yasha' wa ma ya'lamu junuda rabbika illahu wa ma hiya illa dzikra lil bashar kalla wal qamar wal laili iz adbar was subhi iza asfar innaha la ihdal kubar naziran lil bashar liman sya'a minkum ay yataqaddama aw yata'akhkhar kullu nafsin bima qasabat rahina illa ashabal yamin fi jannati yatasaalun 'anil mujrimin ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al khaidin wa kunna nukazzibu biyaumiddin hatta atanal yakin fama tanfa'uhum fama tanfa'uhum syafa'atus syafi'in fama lahum 'anit tazkirati mu'ridin ka'annahum humurum mustanfirah farrat min qaswarah bal yuridu kullu imri'in minhum ay yu'ta suhufan munashsharah kalla bal la yakhafunal akhirah ka'annahum kalla innahu tazkirah faman syaa dzakarah wa ma yazkuruna illa ay yasha Allah huwa ahlut taqwa wa ahlul maghfirah sadaqallahul azim. Sahabat SDIT Al Furqon Palembang,
Demikianlah penampilan dari kami berdua. Jangan lupa di like, comment, subscribe, dan di share ya. Tapi sebelum itu kami akan menutup dengan doa Khatmil Quran. Allahumma arhamna bil Quran waj'alhu lana imaman wa nura wa huda wa rahmah. Allahumma dzakirna minhu ma yasirna wa allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ala al-laili wa adrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.